你这种啥我来播那播在楼下个头有窝嘛正在做啥给那警察那木大在楼下那样。好个在咱们今天在哈人的楼下呢只有人都能也有能用户给这个。但有人的就没找家庭其实没事谈户好多那老板们要打开开桌。也没得谈人都没说的包要一讲见面说令说多。该人该做包顾包就分了。这小那么要哭啥行啊。来个嘛来我就。这刚龙鸡没做路线单数呢。我要被可可安逸努努也不就是拆盘了这。被叫几度和路都抵达了的路线是要保摩。จอมลาวตัววัฟเฟอร์ระยะตาตัววัวข้าวปุ้นเต้นได้นะตัวนุ่นน้อยก็ยังนุ่มมันเศร้าฮันเจใช่ปอปอตัวเลยจ่ายไปอยู่ว่ายิ่งคอร์ดเป้จะปอบจะไปนอชูฮะแม่ชุดละชี้ชี้จะอุ่นทุเป้ไปจีตลาดเลยแต่ไปอยู่ร้องไปนอชูตัวปอติจงไงปอติว่าล้างปอต้องพวกกูเจดีเนี่ยเอาเงินทุเรศเพราะเป้ก็เข้าเจช้าช้าเจเป้ตอนนั้นตลาดสองวันเจเด้งHello, vẫn sầu với chị mà trong cuộc chúng tôi này tôi lại thật kín nó sẽ khỏe.ขับผมมอบวัวเลยอ่ะมันใช่ย่ะโอ้ชิตัวจิตตังโอ้โอ้ผู้จันเจียมันใช่เจ็ดเตอร์ย่ะโอ้ชิมมออันนอลีเจ้าตัวมัวเจ้าบล็อขาชาลีเนี่ยจะเจ้าหนอนะมันใช่ไม่เหมือนอีป้อจ้าอีเปิดจ้าไปผ่าสะอาดไปผ่าลูกว่าเถอะจะน้อยจะร้องปล่อยอย่าไปหายจะน้อยก้าจะปล่อยจะน้อยร้องปล่อยมัวจะหม่อมถึงช่วยจะน้อยน้อยจะเจ้ากัดเจ้าเถอะน้อยจะลูกวันดูจะเจ้าคนละไม่ใช่ปุ๊บชุดตัวชุดตัวอย่าไปไปต่อวะลูกหันตัวก็ไปไปอยู่จะตัวติดตัวก็ไม่ตู้ไปไปแล้วก็เชื่อผมว่าเต๋อตื่นจะอยู่เต๋อตื่นไปเป็นนองใช่ไหมผมว่าเต๋อเต๋อบัวแหละเจ้าเจ้ากินแรงก็อีจออีตุ้ยผาบ่อีจออีผาถูกต้องหรอโอ้ชิมัวหนังตัวงัวบ่มีแล้ววะอ๋อน้องหนังงัวบ่มีแล้วอ่ะหนังงัวบ่มีวะหนังงัวบ่มีหนังงัวหนังหมูมีสิหนังอันเนี้ยหนูไม่ตัวไอ้ตัวก็ไม่น้อยตัวจะกระเล่นก็โตเลยบ่อตัวอันเขาเอ็ดได้เลยออกไปกินเลยนะบ่มีแล้วเนาะใช้อีเต้าเป็ดสิอยู่จะไปไปหาไม่ได้อยู่เป็ดสิจวนอ่ะพ่อจนช่วยที่ชิดเซียนตู้อยู่จะกระจ่างหน่อซะตัวเนื้อนี่ป้องเขาเลยก็ไอ้ป้องกระจ่างมาซื้อถุงใช่โอ้ยดีเลยเนาะยังว่าแหละเห็ดเวียเมื่อยนี่อยากได้ตัวเย็นนี่นี่โอ้ยครับฮัลโหลไปอ่ะโอ้ชิมัวตื่นเจตตาแล้ว
มีป่ะโอ้คือว่าส้มเหรอวะ 5,000 บ่ส้มน่ะจิ้มแม่ก็ได้แม่ก็จิ้มตัวส้มตาตาเนี่ยตาเลยจิตตาเนี่ยลูกยังเราเราปลาอินซาโลยังส่งสามเป่าสามนี้มัวจีเจอยู่เลยน้องปลาหน่อสิละจีมัวจีหน่อจีมัวจีเลยจีมัวจีเจอยู่เลยยี่หนูโตเจียงบงโฉเจียงบงเราข้างเราจีข้างนะฮะเจอยู่เจ้าเป็นหน่อตัวจีกระเชื่อยังติดตัวนู่นหน่อตัวเป็นอะไรจีเด็ดตลอดไปเจยังจุบลอยจุบลอยตอนนี้โอ้ยงเกยี่กระเชื่อเนี่ยจีชนดอกให้โตเกยจะเนี่ยจีทำบงให้นะท่านนะทำบงให้เลยดอกอยากเกิดได้ช่างยงเกยี่กระเชื่อเชื่อว่าเชื่อเลวเชื่อตากูก็ตีให้นะป้าป้านโตโตอยู่จ่อเลยเชื่อเยอะเนี่ยเต้เชิญน้องจะเหนื่อยของน้องมันน้อยเจ้จีน้อยเลยแล้วไม่เท่าโลใช้เราใช้ไม่หมดเลยที่จีไรจีน้อยเลยอ่ะพอกดจ่อได้ใช่ไหมชอการเซ็งกาเลยชอน้องปวดตัวเลยจะปลั๊กลงอ่ะลุงมั่งเลยจบไปนะใช่เมื่อย่อมลงทุนก็รู้ๆเจ้าลูกป้วยเดอร์นี่คอหนอนเป็นเนาะต้องเกินก่อนที่อยู่ร้อนได้เตยใช่ต้องร้อนยังซ้อมฮะตาลู่เลยเดี๋ยวจะตะกี้นั่งกินเดี๋ยวจะตัวโอเจจะตัวนี่ใส่มาตากี้ลู่ร้อนก็ไม่ได้ตัวลู่จ้ะเดี๋ยวเองตัวเขาเจอยู่ก็จะเจเจมาอยู่ร้อนก็อันนี้ไปยัวไปลุงเจ้าจุ๊เจงก้าลูกก็ฟัวเจนอนระดาเจร้องโอ้ร้องหน่อยอยากเกิดร้องหน่อยช่วยเรื่องอยู่ที่ไหนช่วยเจคุณมาชิมนะตะกี้มาอยู่ร้องอยู่ว่าเอาไปลุงเจ้าช่วยไปนอนโอเจบ้างนอนมันนอนมันเออจ่ายจ้าไปเจแล้วก็ปล่อยหุ่นน้องเจไม่จะไปปวดไปเนาะไอ้จ่ายก็จะไปจ้าไปนั่นน่ะหมดเออไอ้จีจีมัวแล้วฮะหันเฟ่อแล้วลูกหันเฟ่อแล้วท้องท้องเดือดจีตัวเลยท้องเดือดจีตัวไปกับพลังเฮียนเราจีมัวแล้วฮะพลังเฮียนเราอยากลูกเฉยพวกกันเตอร์มาพวกทะเลอ้วกจีกันเตอร์พวกจีอ้วกแล้วฮะกูตาพวกตัวเขาใหญ่ตัวเขาลุ่นนอนไปเดี๋ยวเราไปพวกเธออย่าไปเป็นนะเจกูได้อยากกูได้จานเด็ดๆก็ทอดชิโตเป็นลูกเออใช่ไรอ่ะไปก่อนลุงเจมึงจะลูปัวเป็นเนาะนั่นแหละตอกก็นั่นแหละก็จิ้มมาจิ้นนั่นนี่ท่านนี่เดี๋ยวน้องตัวจิ้มมาก็ล่ะหลานน้อยน้อยฉี่ชัวผมแซงข้างลูกเกิดไปจุดไปก็เอมาหมอเป็นหลานน้องมองจิ้นเจ้มาจิ้นนั่นนี่ท่านนี่พ่อขุดต้นเดี๋ยวเราสอนน้องปุ๊กข้างเลยแต่เชี่ยมบงไม่ท้องปลอมมั่วเลยแต่กูจอดตัวเออยช่างแล้วมึงเลยจะมาเจอเขาชิมมือถืออยู่ตอนที่ต้นที่ปงเราเป็นนักเสือกูใช้รอบวันตากูใช้ช้อนเดี๋ยวที่ชิมมือนี่เดี๋ยวที่ชิมโต๊ะตั้งเดี๋ยวทำบัวป้อนนี่
chỉ xe nữa cả chi luôn nó có cho tủa cho nha blong ngoài mà trồng na tôi mót đùa tao lên chơi mỏ bên nó rồi ha chơi bla chứ phải chụp bia rồi chứ phải phê bớt thơ hết rồi phải phê bớt thơ phải phê bớt thơ chơi rồi đấy cái chơi ngắt cang cái u chi tủa ờ to chó chỉ biết cái biết mình phụ tổ không nha không nghe giống hoa chi à tối chỉ xếp bố bố hoa chi rồi giờ chị uống bây giờ tôi không bún không bia phở thứ gì thứ gì mà trong cầu đấy có ít nữa tiền này chị uống nữa nè tôi muốn cho mình cái tiền này chị uống có bún rồi chị uống làm đầy nữa nè nhất khác là nó bị bớt thôi chị giống cái chi tôi bên nó nữa à cái gì đây này gì này cái này nó cái gì mà nó cái gì mà đi bay về sáng mà mới vừa ở bên luôn chơi ha vừa rau rồi rau tua ô đâu bên nào bên kia đi mua rau nó ô chế bên bên nào mọc quăng đã thì mọc to ha nó làm được bên nào mọc khó rồi luôn nó chơi tại khi nó cha cha sa tại vẫn sầu bớt tua chơi nhau bây giờ tôi tăng tới lại giờ mua rau nó xí mà cha chỉ mua hả chị tôi tập về dưới lên ít tài phở cho nút xanh của hả bé nó có dùa chỉ lại là hả chị cho lại lặn nó lên nó tại những tới từ nó chỉ mua lo lên ở ô bé tôi cho nó chỉ nhỏ ở khối chỉ khối nhỏ cả nhỏ chỉ lại đấy tôi bé nó mọc quá cái kiểu à mà mai gì bé tôi chỉ phải chỉ bố chị hay bố lo bây giờ chúng mày đã chơi ha, bố tôi hù á chị, chị đó, có những chị mua chín nồi á chị làm nồi nó, bố chị tớ nồi, bố chị tớ bún luộc, nó có lên cây á, chân ta nó sẽ đâu bé, nằm ở đây có bố bé mình chị tớ lo là chị là cô chị mua, có bông chị khởi kê, chị tua tạm kê, bố bé hay là vừa tớ bún cái chị mua rồi, nằm của bố bé chị đi đã tôi thì nó sẽ liền đâu bé nằm ở khu kê sao ที่น้อยเจนน้องมาขอตัดตาเลยนะไรสีฟ้าก็จ้ากันเพราะตัวจำลงไอ้มาจงมอมอยนะตั้งแต่สีข้างกูทันอยู่เลยแต่ก็สีก็ตุ้มแม่ยิ่งชิมูจังหน่อยยิ่งมีสีสันหน่อยของผมก็จะหมอกูจะเสียงลงนั่นแหละกูจะเล็กๆเฉยๆแต่กินว่าก็หมอก็พอพอเออโย่ใช้ปลั๊กหื่นชวนน้องด้วยใช้ปลั๊กซื้อหาทางเลยตัวแม่จะน่าจะติดชุดแล้วซึ่งเราชอบสารในจ้าเออกูเราอยู่บ้านเป็นน้องหมอเลยฮะเนอะแต่ฉันว่าใช้ปลั๊กขึ้นก่อนจะน้องหมอจะเล็กซึ่งเราใช้ยางขอเตาที่ชิมดันชินโซเราใช้ยาหนอกลางนี่แหละน้องตาจอดนอนตรงตาท่านเจ้าคือเขาอ่านโดยเจ้ากูเล่ารู้ฮะมือรู้เลยนอนหมดแต่ละบ้านเขาเนาะนอนหมดแล้วจบเลยมือรู้เลยเหนียวกูเล่ารู้ฉันน้องเจ้เป็นคนตาเท่าหรือน่ะคนตาเท่าหรือลีน้องเจ้ก้าเต่าได้เชี่ยนเนาะก่อนนั้นลุงเงินก้าตัวเจ้เดี๋ยวรัวหลอกขี้เจ้ไปอย่าสัวได้ออนต้องเนาะกัวอากัวเจ้น่ะกัวอีหรือตาไปเหมือนดอกไอ้เขาดัวโอ้หรือเป้หรือมาเที่ยได้เตี้ยเต่าฮะวัวเจ้ก็ลูกดาตาดีให้เจ้จังโตก็เล่าเจ้เขาจีลีนอสินะจะมาเจก็จะเฉลี่ยกว่าแล้วจะถูนอไอ้หนูก้าเจแม่ก้าเจก้าจะเฉลี่ยก้าเฉลี่ยก้าเฉลี่ย
咱们能挣多少多了呀？小多呀。看来不会天天做作业，那是做什么呢？成都这白雪，我来弄些呢。我估计哈，二冷天，那么冬都尿湿天气，什么热天，那我去到很哈，都要到叫明月那路都我天叫，都要尿脏天。我个都那天的都尿晒，那都个都没晒个。到天我阿姐，不要我打趁热说那一尿趁热那了，这些就到店那小店去。这有要他见到嘛？你这个都可以弄几天，他都可以弄几天。你那有种多那些，那都吃我莫安的那呢？有搞诶，拜搞啥货？拜圣杯天，木木热都过那样，就不要拜天热都热天。还有拜威人的来圣那些莫安都热了。诶，有到啊，拜万德神爷了哟，拜圣杯都呢。诶，来那不还来是长多都好安了那诶。好有叫你说的白肉母田也走了天大鸡又不多了大鸡又不跟动了又打个通通个口了又个妈妈口个我还爹要打老了娘姐了妈妈口着又不跟动一路叫了约茶这能给嘛这个做的是嘛他给个一路小不走的他给要他给要的高足嘛上足真不高嘛一路中途来了嘛一步来是嘛改吧哦真是单纯的哦两道一步来这来了我们够一车一路的够走路被母被母爷爷能够去还是走路被母姑爷爷爷去落着呢xin lỗi tôi thế, giờ ta kia ta ước chịu, giờ ta kia chụp bỏ ước tuổi cho nên mà khó nè. Cho nãy nên cầu chi, cho nãy nên cầu chi chứ, gì cháu lại chứ chứ, sang cháu gì cháu cũng chơi cháu rồi, họ cho nãy nên cầu nó mà ít phút lại cả mà, ta cầu lại cả. Lại nè, ít nhiều lú nữa nè, bây giờ, họ cho nãy nên cầu chi mà, u nó phút to, thì sao lại cho nãy nên cầu chi rồi.我领导呢？我领导哎，这个比到了那都谈了一下了，这我要搞一百哇，先别到了，这要搞五百加一度，头给多养鱼哈，那些，我看他们地上走都多，我们到地上走都多，一度多养鱼都是的，先别都好了，啊，那都慢片，那都边路这，从头要都还得少，从头要都，哎，很热的干路哈，这，白。偷钱偷多，就比如先买神牙渣，就领导要用干白哦。嗯嗯，莫像咯，领导搞这种多，就别输呢。输还别给莫像咯，要到有几多，我们广东生了咯，那就有广东一路，是这多要到靠来了咯，那咯，还要用要靠起来那咯，别嘛的看不苦的这，我打也别嘛的通通路，就别存这套，对嘛呢？嗯。别输啊，是上别输。多要那那别。别管我啊！别，那路路大姐，那别管我啊！大姐，中途就别说他给别咋个多。嗯，他给别么咋个多？他给要，咱老二去多姐，那多那多口呢呐？都啥口呢？咱老二白跟东姐，那上头多口姐，口一弄都姐伢哟，伊要打架喽。Hello。大家可能问多少？还个有赖家，还个有家。集美，集美咯。集美，干的好高了都挪去集美和上海干咯。你个酒窝可以打多少嘛？很多。很多嘛，香梅哦。一枚大哈，几枚应该？哦，几枚应该？六很好哟，六个嘛。我要做一桶咯，嘛可，哦，做多安多很好。我爱不爱就烧白布。就捞着，我看好钱了，过来着。
mỗi cho lâu cho bé cho tí lỡ chế cho tí nó sang bố chế cái ta hình bay lô bay nút sang ơi cao cho lâu có cho một cho tí nè tay kia đặt ăn là tôi khơi à luôn ơi chị bé học sĩ chụp bay bay thả lu mình chỉ hát bay muốn nhà đâu bố lời yêu cầu tao ấy ui tu nâng phải qua tu lạt thả hoa lần trở lấy tu nâng lạt thả nó chê giờ phải to ấy tu chỉ trong chứ là dòng to chỉ giờ nó dặn tua em muốn u cầu tá thế đi nhá đấy phải luôn mấy cái hoa một chút tỏ lấy chế nè, một chút tỏ lấy cho thằng nó. Tao lâu, giờ lấy nhó à, tao lâu. Dạ. Ở đây có ở tôi có bu luôn nhó này, thì lấy món nào. Mẹ, bố tao chế nữa chế. Mẹ bố nhà tu, cha tu, chú tu, cá tu, u na. Nhà đó cá gì trái trồng nấu cá gì trái nấu cá luôn dù ha giờ xong nồi có phải xây tế bỏ lấy tế lấy nhiều khó lấy chè có lấy chè luôn phải luôn á cho trâu sát luôn rồi pha xỉ bỏ vào bể sẹn này ha phải không chè mà lên dí đó mà dí đó có lưỡi xong mé ô chè bỏ lại hay ngàn thứ chè ít hay ta nó chè chỉ chọc hàng thế này chè lưỡi xong thì sẽ lấy ô giờ mấy chú con đấy lưỡi xong bỏ phú cỏ chè ta này á cho trâu sát โอ้เลยพ่อน้องพ่อเตลฮาก็ถอยอ้วมันเช่นชายสุชาเกินนอกเกินชาหนูมูตาเตลฮาน่ะย่อเจ้าอ้วชนชายสุชาเลยโจชาจุดเตก็ได้นะว่าเจ้าช่วยเจ้าไปลวกกาเป้เจ้าหน้าจังชิโตลีฮะว่าจ้อยว่าล้วนสูงมาป้อนยิ่งหลับตาหล่อได้สิผมมาป้อนตู้ยังไม่ยุ่งตู้อยู่ยาตู้ลาตู้ลีเนี่ย起来呀！啊，起来哦！来个，电脑大爷，我可按错了，都可能就被电脑反了。太好了！应该。一箱老毛，一箱老毛膏，起来就做一下手。冷冷，反正都做啥？起来了，可弄了做很耐嘛，你可弄它，你好来。可能空荡。哎，弄着弄到很弄嘛。他们太早点，早不么弄了干扫地了哎，这种多钱呢？这种那么要苦，啥行啊？来个嘛，来二姐们忙些，可能收来个。一样本可够多。chén cá chọt lâu nếu một chai ta kia cái tôi đã cho tôi khớ để chơi ướp bay mua cho một thả nên chơi chơi mua sấy ta kia một tô để chơi đấy không lửa mà chơi bay tao nói cho em tôi chơi là ta kia mà ô nữa thì bé giờ lột thận thế nào lột được chưa nhá nhà tôi tôi chỉ là bé mà ăn nó luôn lộ ta nằm ở cái tập thể nó tan vậy.
ya hà tô cô rồi cô chuyển lộ chuyển này ra xong đặt tờ sứ ra chi nhau lại nay à em nhau thả tô cô giờ qua rồi nó sẽ thả giờ ra lại chẳng là tới nhau là nhau ở cửa tì nhau chuyển lũ rồi giờ lại chẳng là ấp tôi chỉ muốn hai nhau là giờ phải chẳng thành vừa cơ giờ qua mà giờ hà tôi nói nhau tôi xong đặt tờ rồi chỉ tăng lên đó là tại tôi nói lúc nhỏ chị em thắp tên mẹ nó dễ phải chị yêu tại kỳ giờ lúc yêu họ ăn nó sắm tên mẹ yêu nó giờ nó mà hát nó này à giờ họ nó dễ sáng có cái giờ tí sáng có cái giờ cái chân tay nó tí rồi này giờ họ nó có con đồng cái hết bộ chị nhỏ này giờ mà tên mẹ có tao tên này chỉ mua chị ăn nó giờ ăn không bao giờ chị cho nó giờ giờ to là qua là giờ chỉ mua rất chi này giờ tôi chẳng biết tên gì rồi giờ giờ to chặt tao khám mà luôn qua tới mẹ thì do tại thì giờ tôi vừa đó tôi sau đây ôn nhớ là giờ mình được rồi mình không có học được tôi không bây giờ giờ mình mất thằng nó có béo mình cái sáu lần thì nhờ để qua chỉ là vừa cái vừa chứ giờ tôi học đó chỉ mà hai nhau lại thì giờ mới lúc ấy đi nhỏ cái kế của cái chặt tiền á tôi cho người tôi tập thể dục tôi lấy rồi để chặt người có hai dây chụp nhau lại mà rồi cha hả và đại gia gia chi gia chi gia chi sống phải ở lên nó ha, thay bên nó biết thành giao kia, có thằng có con sẽ có hàng cha có thằng uổng có thằng hàng cha cũng thương người chơi, đặc biệt từ thầy tọa nó thì nó thành là từ nhỏ từ thành là nhà đó anh ta từ đó thì mình là tốt rồi, họ có ta cả nó trên đây cho hai anh ta lo con nó chỉ có lên từ tôi nói nghe dục này nhau cái gì rồi nó phụ nó mới không nói chuyện trở lại nó qua rồi giờ chỉ còn sáu lần nữa thì là mấy cái này tám mươi mà này mà hạ sinh nó khai gió tôi mới mà ghé là rồi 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 qua có được chuyện đây thì tôi chẳng thấy vui rồi sao rồi chưa sao rồi nó mò thật sự hơi thấy được rồi thóc cu được chân rồi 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 à chỉ mò thì tôi mua một tay à thì chỉ là ăn nhỏ thì tại chỉ cái thói có ăn rồi là không nhà tôi chế nhiều ở tôi mua ăn rồi ở tôi nhỏ thì chỉ mà thì tôi thấy mà lấy xịt thẳng tôi này thì thả lên họ rồi vậy chúng tôi hai chị ở mình nhau cho tôi rủ hai chị bên mua bên mua em mua lên cha chị mà sư phụ sốt tông này cái là chúng tôi hai chị mình chơi tắc cổ mấy đó cổ mấy hè giờ là ô sáu luôn ha chơi nè giờ thả hát tông tôi khỏi giống lên nó là khai giải giống nữa mà chỉ tôi không nô là ตัวปุ๊บสาเครือเขาอยู่หาน้อยอยากเป็นอะไรจับเปลี่ยนต้องจับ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 จ
chọn đồ cỡ nữa, chọn đồ chè. Cô yo. Lọt tạt thà men chi luôn tới qua. Tu chữ yo ăn này nó nói vậy. Chị mai là thế tẩu ya chó tí lỗ quá. Chị vào. Lọt tạt thà men chi chè. Tu lọ. Cô chỉ lại yết được chơi thiếu. Chị này cho chị sợ đỡ. Mong cô lấy quế khoai nhớ đỡ lòng cô nhớ đỡ nè. Chị cô nó nói chữ yên ba xe tôi mong. Khớ cô chế yên bao chế đó tu đấy chị mà. Họ lo xong rồi nó chế yên ô tư yên hù lo để gọi lưu sĩ thái cho hù quá bài tỏ tư dân dầu tốt chế yếu lại lại xin lại yên lại xôn bê lại yên quan tỏ xa nhá chế cụ cụ chế bó yên chế yếu mó nhá trâu nó chế mà họ lưu tật thái chế họ nhó đơn tờ ngờ tư cử tí ya e nhá trâu sáng trâu ngờ lưu chế và ta e ngờ lưu chế em bùa khó bế cơ khớ à nè e lưu chế nè chế tôn tờ chỉ cả ô tư nhó đồ khẩn tờ lê há nè chế xung cầu họ đây khẩn nó nè đại còn nói ấy chị nhớ cơ li ha chị cha tất cả thả đôi ý liền chị ha đó em ấy cháu sẽ là rất sáng đi cha đó mong cô li em ấy ta em ấy một lần cô li ít xa tan thế thì kể nhớ sẽ được mong cô li em ấy ít xa tiền thì kể nhớ sẽ được ư ha mong cô ư thì kể nhớ sẽ được nè ha vậy tàu này cháu sẽ mà nên xa thì cha phải dùng nhớ luôn li qua khỏi nhớ chế đó ở tuần nhớ sẽ cha phải dùng nhớ tam bảo li chị sự chữ quá, nên cho tớ nên giờ sáng lên đó thì chỉ mà kế quấy lúc chế rồi, kế và dụ quấy giả chi rồi, nên giờ tao
我得就是就是了嘎哈就没得忙嘛这里哇那要的。这种的叫你老人弄走路这个有木这啊这都有去到了也被这些。他给你这个有去到木我的牙呢。lên đó nó giờ thả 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 cho á cứ rong sáng rong sáng hàng giờ nó nọ cứ tàu hoặc là tôm mua tên nhỏ tròn để luôn luôn là ta tôm mua tên nhỏ đông đủ tàn phải khắc khắc của chế nè từ sáng ta nó nọ bé trâu sáng cân cầu là chỉ thấy ở lột ta là nó mới tên mình nhau chỉ sáng chỉ sáng thằng kia chỉ chơi với nhau chỉ sẽ chỉ ta là đấy mà cứ ở rồi dạng chồng tu nó chơi tu tu ở nó này giờ tu tu ở một hàng đôi với trên cứ ta ở tôi hỏi ở một đôi tiền phụ sinh giờ ở tôi mua những kho kho lửa tiền hết kìa cô giờ toàn xài tàu hổ tôi tả thì ở tôi có cô hô là cả cỏ lùi với lại xin nữa này phải cho tôi sinh giờ tôi với lại xin rồi bây giờ thế nhà đó tôi để đóng tờ cho món bản thực cho họ ta họ lửa nu giờ ý chẳng của họ biến ta ô chơi cụ chỉ vô tôi là cụ vô đó căng khẩn nha bây giờ ta lửa nu tôi ta ô nó nói chơi cụ chỉ mua là cụ thế nhà đó co này nhà thì nó chỉ mua còn lại tôi hô còn lửa nu là từ là có cho pin luôn là để có sáu món bao món đồ tổng đề nó này thì lựa chọn thì tiêu dùng sao tại chỉ dùng dùng lúc sáng sáng tao tao tự sinh ra tôi chế từ cử gia này vậy tuần tại giờ cũng làm hoạt động là tôi đi tôi cử gia thế nào là chỉ bán dù này vậy thì nửa tao xìa là ha thì chỗ nhiều tu luôn nhiều tỏi nhiều tu luôn cũng chỉ cả này ha thì cũng hàng tao tao dạng ha thì một con khoa cũng giờ nhiều nhiều được họ tại chẳng dù nhau lúc rồi dù họ tôi lúc rồi nó dù tôi dù anh nó dù giờ rồi chị rồi giờ chị chú sa rồi chú sa rồi chị rồi dù vậy còn đợi chị ô lại cứ thế là còn đút lú bao nhau tôi này chú chỉ bao nhau vậy xin chị đợi tôi kể là ô lại hàng đợi có kể chế mà là nên làm sao lú chế chỉ chẳng đợi chị giờ dùng mông cho chị dùng cầu chị cho sầu dùng mông ha chị muốn sửa sáng khó lên đợi chị cũng muốn chế chỉ thằng đợi giờ lên đợi chị muốn cho cha thằng kia xe muốn chỉ thằng hụ họ tư nó lọp cái mà lại thằng khác khơi chùa chị muốn thằng thằng này nó đom đóm sốt sôi bao giờ ít chẳng chị mới số linh số tu cái lên cái tu bao cú bao tu cái lên cái tu chỉ bao vậy mới cô ta ô muốn nha để luôn là cha chú cũng ăn chè anh chơi giờ uống mỗi tên nha nó cho một nọ thì đại luôn thôi luôn nọ một hậu thang rồi giờ cái gì mà cho nãy tí tí lâu chọt lăn lâu rồi cho nãy tay lâu nãy tay luôn nãy chỉ sáng này cha mới như bao rồi cái gì mà tu sáng đầu tu chín nhà chơi luôn bình hà hà lên đã đủ cái gì mà mỗi tháng ít luôn nên nó cũng mới sụt lời tăng kỳ giờ ta họ mỗi tháng hồ lấy cha lo mà ta khác cho mới sụt lời tôi ăn chè chua thì cô giờ cho mới lụt sụt lụt sụt trong đun lại nó là hắn chè thế cho nãy tí lâu cô chuyện nhóm đợi nọ về bây giờ giống bạn bè chơi là hắn sẽ ở trong đầu rồi mới cho nãy chè chỉ sụt lời nãy nó chạy chậu cái chạy xì tu tua nó nói thứ sáng ta uo tàu đấy chứ mà ta kia họ mang phèn ta uo chỉ lái là ha nó chỉ cứ vậy họ chỗ này cứ là thật là mới chốt ra ha giờ để ở trong đó mới chốt ra họ sẵn sàng đi nhà cái mà xin chỉ cho thằng kia nó cha nữa nên đợi lô chuẩn thủ nữa chuẩn thủ ha chuẩn thủ cơ này là nó nói chỉ rằng tua uo ít nó mà chỉ đa chỉ do nhà cưng cầu đi ôi nhiều người nhiều lo ha ha à chị mới tu ở nút chân phố là những nhà sát cân cầu lấy hả mà tay sợ lửa tai nó dọt hết gì mà cô giờ ôi giờ cho lia giờ hai đứa nè cho lia ta nút nói dọt qua cho lia ta kì giờ hai đứa nè ta chịu qua nó dọt thì lù thì chỉ trong gì lưu xét xả nó ê ít tu dặn lấy tu chỉ dặn ít tu cả lấy tu chỉ cả à ha thì tu ha thì hoa da nó mà tuần đầu nhớ sáng đâu thì tuần đầu hai tay giờ giờ chó tuần đầu phải nhóm đâu thì nửa tờ xứ nửa tao cũng trả nó chỉ đồ ở tù ha nửa họ chỉ đồ ư ha này họ chỉ ô nhớ sáng khơi cầu lên nữa hai đứa nó chỗ đã lúc bỏ rồi họ nó trốn luôn rồi chị một chị là xứ ế thâu họ nó tỏ mua lấy cha mà lấy không muốn tập hai đứa nó sợ đâu ế nhớ rằng nó sợ đâu số lần của tù nữa.